HP-ku sih, Ol. Titip HP-ku. Yang panjang apa yang pendek, Ol? Yang panjang di sumber itu. Buset. Setrek mana, guys? Alhamdulillah. Udah ditarik belum? Lagi tarik bang orang. Ayo. Strike meneh, Lor. Strike lagi. Wah, kayak butuh bantuan temanku. Kayak man. Udah. Aduh. Strike lagi, guys. Ini nih. Keman, rekam keman. Wah, baru dilepas, udah dapat lagi. Dia lihat apa kabar kuda lagi nih. Mantap. Halo. Ya, Mas. Halo. Barakuda lagi. Master Barakuda. Sabar. Lompat. Di sini ada tim pendukung. Agak kecil dari yang tadi. Ada ya, yang kita pas mudahnya. Ketongnya Pak Iman. Umpan Rafia. Mantap, Lur. Ulang lagi lah. Oke, Red. Hah? Atau area lagi? Lihat habis ini apa langsung dapat lagi?
3 tadi tak foto, wah ngeri. Ini nanti 4 foto semua ngeri. Tadi 3 foto. Lemah daunnya besar bos, hampir seukuran tengirinya. Apa sih mas mau? Amin. Amin. Lumayan lah biar kecil juga. Tambah-tambahan. Seperti dapat itu ya. Mantap lur. Ini nih. Hampir sebersol sapu. Coba digeser lur. Cepet lagi. Strike lagi. Halo-halo. Laut Jawa. Ini sekaligus double strike. Selisih berapa? Nggak ada 10 menit udah strike lagi teman-teman. Saya melakukan ngarep man. Mantap loh. Keberuntungan hari ini. Udah berapa hari gak dapat ikan? Akhirnya strike lagi. Ini tapi ukurannya agak kecil teman-teman dari yang tadi. Jadi udah berapa ini total ikan ini kita dapat? Ada 4 ekor ikan untuk tahun baru. Langsung bakar. Simpan di bister guys. Dapat lagi? Iya. Tadi sih? Iya ini dapat lagi. Oh, itu. Dapat lagi. 2 kali sebentar. Iya. Oh, mantap. Ini guys. Simpan dulu. Oh iya, mantap, mantap. Mantap lur. Jangan lupa subscribe